Kangno Running Race 2014 Nuummi. Arpaliunneq pisunnerlu Kangerluarsunnguanit Nuummut. Isorartussutsit 35 kilometer, 20 kilometerilu. Tassa kikkulluunniit tikilluaqqusarpagut, ukioq manna meeqqaninngaanniit utoqqaanerulaartunut peqataapput. Siorna utoqqartaqarpugut. Meerartaqarluta ilaasinnaapput, pisuttuartarama aamma, pisuttuarnissaq aamma qinigassaagami. Ukioq manna tassa meeqqisartoqarpoq, aamma qimmitit ilagaluit ilaat pisuttuaqataapput. Pisuttuaannaraluarluniluunniit aamma aqqutaa, taama isorartutigisumik ulluinnarni sungiusimanngikkaanni aamma sakkortusinnaavoq, ilaasa aamma oqaatigivaat niuutit ippigalugit apuullutik. Tassa takorluukkakka imaapput, apuutissaanga nummer et. Taava silagissamaatikkusukkaluarnermik silagissiorlunga peqataanissara ingerlatissamaraluara, kisianni allatut arnaqaaq. Tamatta assigiimmik atugaqassaaq ullumikkut. Quasalaartussaasara. Aqqutaa oqaluttuarinaava? Tassa aqqutaa imaappoq, 10 kilometer siulliit Kangerluarsunnguup qinnguanut ingerlassaaq arpallugu. Taanna manissukujuinnavissuuvoq, ilaa aqqusiniuvoq. Taava 10 kilometer arpareerutsigit silammut aallassaagut, Kangerluarsunnguup kangerluatigut silammut. Taanna aqqut sakkortunerpaavoq aqqutimini. Assut ujaraanangajakkuusaagut, orpigaaluit, sissakkut, taava qerrorsuarnukarluta, tassa taanna sakkortunerpaasussaassaaq. Taava tassa taanna qaangerutsigu angerlamut nunakkut allatulli arpassaaq. Aqqusinikka maratonertartuulluni allarluinnaavoq, allarluinnaqqeqqissaavoq. Taamaammat nunakkut misilittagaqartuunissaq aamma nunakkut arpannermut nalunngisaqarnissaq pingaaruteqalaarpoq. Kisianni kialluunniit taanna piumassusillit arpassinnaavaa. Taamaammat unammillernartuuvoq. Aamma taanna kialluunniit naatsorsorsinnaavaa. Naa uanga nunakkut pisuttaqattaarnikuunerma aasaq manna inuusuttut peqatigalugit, nunakkut ajunngitsorujussuuvunga. Nukeqaqaanga ukioq manna. Taamaammat pissangavallaanngilanga aamma naatsorsuutiginarpara nuannisarnissara inuit uku aamma allat arpaqatigalugit, nuannisaqatigalugit. Tassa Nuiffimmi sianerpunga aallartittussannguleratta. Tassa 3 minutsiinnanngorami. Ima Nuiffimmiikkami ima nalunaaqutaq angisoq. Taanna atortussaassagami. Hallo. Aallartingajalerpugut. Ja. Tassa massakkut ukioq manna aqqanilissaa ingerlapparput Kangno, ingerlanneqarpoq. Uku Kangnumi misilittagartoortaa anginermut, imatut isorartussutsimik takinermut 35 kilometerimoortut tassa taanna Kangno. To, en, go! Atappoq. Okay, takussut. Jep, jep. Ingerlattuaasi! God tur! Kangerluarsunnguup alannguata ilaanit 35 kilometerniartut aallartipput. Kangerluup qinnguanukaqqaariarlutik silammut Nuummukassallutik. Arpaffik sivinganersaqartiterpoq manimajaartarluni ujaralukkoortariaqarluni. Malinnaaffigerujoortarpagut siornatigut arlaleriarluta, tassa soorlu assersuutigiinnarlugu siorna marlut uniinnarlutik ulortoorlutillu ilai immaqa ujalluiminnik siaartoorlutik uniinnartaramik. Taava aqqusaaginnartarpagut siullermik malinnaallugit. Aappi kujataaramiuk aamma qummut aallaqaaq. Aappi kimmikkut, tassa kimmi iaraagallarluni. Aqqutaani 20 kilometertussat katersuupput. Minutsikkaartuinnaavimmi una. Nitsilingersinnaanngilami. Op, nu. Op, op, op. Uku kingulliit 20 kilometer pisuttussat tassa inuinnaapput, ilai immaqa pisuppiarnikuunngitsut taamaattumik ilai naalliulaassapput kisianni sungiusimanilluartut eqqissivillutik pisorujoortarput nuannisarlutik, taqussarlutik nammattakkaminnik arlaannik tamussillattaarlutik. Nuannaarnartorujussuuvoq sila ippornaqannginnami, nuannersorujussuussaaq. Tassa ugguuna Qororsuakkut qummukariarlutik imaattumut usiktimik taasartagaat qaqiunikku taakkuaninnguit tungaanut apparsassapput. Taava tassanngaanniit imaattumut Jerndumpip tungaanut parnaarussiissarsuit nutaat tungaanut ingerlaassapput illoqarfimmullu tassa angullutik, taavalu haali eqqaanut nuiffiup eqqaanut apuullutik. I starter lige om 15 minutter. Så kan du starte sammen med de grønne, hvis du vil. For der er også nogle af de andre, der starter med de grønne, nogle blå. Sisimiuninngaanniit uanga ippassaq tamaannarpunga. Taava Nuummiinnera iluatsillugu pisussaagut 20 kilometer Kangerluarsunnguaminngaanniit Nuup tungaanut. Massakkut. Pisoqatigilerpakka Else Løvstrøm, Sisimiormiu Nuummiunngornikoq, taavalu Dorthe Bistrup, Upernavimmiu Nuummiunngornikoq. Allarpassuillu ilaalu ingerlassaagut. Siorna misileqqaarpara uanga, nuannersorujussuugami pikkunalaartorujussuullunilu, taamaammat ueriffigalugu periarfissarseriarama ilaaffigissavara. Nuannersorujussuuvoq, piukkunnartorujussuuvoq, aamma Sisimiut eqqaani pisuffissani ulikkaarami isumassarsiatsialaagaluarpoq, ammammi taavani aaqqissuunneqarsinnaavoq. Imaat, uanni pingaarnerpaajunngilaq unamminissaq, imaat pingaarnerpaajuvoq pisunnissaq nuannersumik pikkunartumik. Aap, tassa massakkut una qulaateriarlugu kuup tungaanut ammukarunik, kuup eqqaatigut taava sissap tungaanut appakannerlutik. Sissap qulaatungaannguatigut arparujussapput taakunga, qanoruna. Isuata tungaanut isorpiaanut pinngikkaluarlutik qummut aallassapput taava sinerlugu qummukassapput, silarparpallaarunik, masarsukkut ingerlassagamik, oqimaatsorujussuarmillu ingerlanarluni. Taamaattumik sinerlugu ingerlassapput oqinneqarsuusarput ingerlaffigalugu. Una immaqa pisariunerpaavoq imaattoq. Arpattussat 220 Nuumminngaanniit Kangerluarsunnguamut nuunnissaat ullaaralaakkut. Angallateerarpassuit atoqarpagut, angallateeqqat akuerisat aamma soorunami killeqaramik ilaasorisinnaasaat. Taamaattumik taanna naatsorsoqqissaalaagassaavoq kikkut qaqugu aallassanersut, kikkut angallamik sumut ilaassanersut. Pakatsisoqalaartarpoq soorunami angalaqatigiissinnaanngikkaangamik. Kisianni tassa aqqusaagassaanik taanna ilaasorpassuaqarsinnaasumik peqartugut ajunnginnerussaagaluarpoq kisianni taamaattoqanngimmat. Sua apuukkiartorpoq, tassa 35-tuni apuutissaguni massakkorpiaq. Byder rigtig velkommen. Rigtig stor velkommen til Thor, som muligvis bliver nummer 2, ser det ud. Det var godt. Det var lidt hårdt. Nogle lidt vilde sten. Men så var det godt. Tikilluaqquarput Lilian Chemnitz Berthelsen. Arnani 35 kilometer-tuni tassa pissartanngorpoq. Aajuna apuukkiartortoq alla, inaminaavaanu. Aqqutaa nuanneqaat apuuttoqalerpoq. Aamma maratoneqqammerlunga marloriarlunga. Suarisimi maratonerpunga Nuummi. Kisianni aqqut aappassaa kannuiserpunga. Nuannertarusukkia aqqutaa nuannertarpoq, annernalaartarujussuuvoq. Kisianni aqqut nuannertorujuuvoq, alianaattorujussuuvoq. Kisianni siallertunili anerujussua. Alianaattorujussuuvoq aqqutaa. Aqqutaa nuannisartorujussuuvoq kisianni naalliinnarqutaa isigaa. Michael Clausen, 20 kilometer arpattuni, nummer 1-inngorputit, illit ullaaq aqqutaa qanoq igaajuk? Nuanneq. Tusarpara oqartutit tammartajaaralualaarsimallutit, sisoqaarmi una? Først inuulasorigakkit sunaana. Sunaana taama aqqutaa tammaat. Ajunngilaq, apuupputit siulliullutit, pillorujussuarit. Michael Clausen, 20 kilometer pissartanngortoq. Pengu Running Race 2014. Arpaqarluit maanga apuukkiartorpoq, Kangiu Running Race 2014. Angutsini nummer 4-nngortutut inississalluni, måli apuukkuniuk. Kim Godtfredsen, Kangiu Running Race 2014. 35 kilometer, måli apuuppoq, tikilluarit. 5:12. Hej. Hej. Ja. Aa, tarnip ingerlaqatigaluarakku. Sunerpoq. Aamma 35. Ja. Ja, ingerlaqatigiissuaraluarpoq. Qummukajak. Godtfredsenip piffissaq atugassarititaasoq atorpaa. 5 timer, 11 minutter, 57 sekundillu. Appaneqarnapa? Ajunngilaq, nuanneqaaq imaattoq qanoruna. Mianersornaanarami. Qanoq, nuna ujaqqat masannermi. Taamaammat kigaateqaagu. Mianersunngikkaanni orlusariaannaagami. Taamaammat. Naluara siulliit qanoq sukkatiginersoq. Aqqutaa qanoq ippa? Aqqutaa aallaqqaammut siallikujuulaarluni, masannakujulluni qummukajaarsuaq taanna quaasaqqujummik mianersornalaakujuppoq. Sinnera mianersorfissaa arpaffissatigut arpaffigiinnarlugu. Illimmi timi qanoq oqaluttuarpa? Ullumi Inakiara ajunngitsupilussuuvoq. Qasorujussuartutut misiginngilanga, aatsaat aamma taama takitigisumik arpakkama. Tamanna periarfissaq Nuummi arpattartaa Kangaroo Race qanoq igaajuk? Aatsaat misilillugu nunakkut nuanneqaaq. Anusinngornanngilaq. Naina Danielsen, Malene Abelsen, tikittuaqquagut. Aqqukkumi apuukkiartorpoq, Mette Lynge, 35 kilometer, angioraartuit. Tikittuaqquarput. Arfaqalaalu aajuna apuuttoqarma. Tikittuaqqorujussuarpagut. Aappinngaammat ataaseq nuereerami apuukkiartortoq. Taava unammisarput imminnut imaluunniit nammineq piffissartik unammisarpaat ukua sukkanerusut nunatsinni ilisimaneqarluartut Martin Møller taanna piffissaq arpaffigisaa pitsaanerpaaq siorna arpappaa ukioq manna arriinnerulaarluni oqaatigivaa. Nivia paasinngilara taanna kisianni siorna tamarmi piffissatut pitsaanerpaaq angunikuuaa siorna. Taava uku 20 kilometerertut sukkasoorujussuarmik arpattarpaat uku arpattartortaasa. Una unammillernartui taakkua qummukajaartaa ammukajaakkullu taakkua immaqa pikkunarnerpaat taasariaqartarput. Taavalu takinermut 35 kilometerertuni taakku una Qeqorsuarmi taasartagaat taakkua tikikkaangamik aamma sakkortugamik. Taannartaa pikkunartarpoq arpallugu. Yay! Yes. Ja, so. Tassa. Meeqqat timersorluartorsuugamik. Tassa arfernup tungaanut maani Nuiffimi pisoqaannavissaaq, illup iluani nipilersortoqarfik aliikkusersuisoqarpoq, silataani apuutillattaapput, apuuttut tikilluaqqusassavagut iluamik. Kangaroo Running Race, 35 kilometer, 20 kilometerilu, Kangerluarsunnguaninngaanniit nunakkut arpalluni Nuummukarneq. John Kreutzmann, aammalu Karla. Aqqutaa nuannersorujussuuvoq siornamut sanilliullugu imaat qasujanerujussuunnguatsiarpugut ilaa. Assut, taamaallaat taakkua qummukajaat siallilerami imaat qaqqarsuup una imaat qummullu, tassami tikikkiartulerippoq qummut qaqiffissaa. Taava taanna pikkunalaariarluni kisianni ajunngilaq sinnera. Imaat, taakkua kisianni illoqarfimmi tikigukkiartorluni qummukajaat kingulliit pikkunaramik. Kisianni qujanartorujussuupput taakkua imaat imertitsisartut imaat mamartunik. Nerisissaqarsimasigut imatigut nukkannartorujussuuvoq. Ila anusinngornanngilaq. Ilaana.